Witajcie moi roztomili. Doszła mnie informacja, co chcą do Ślązoków wrobić bekrik z Polską. Co prawda nie Putin, ale Kadyrow zaczął blukać o jakimś wsparciu do Śląska, aby go wyzwolić spod okupacji polskiej. Nie dajcie się na to nabrać, bo to, że my są rozebrani między Czechy, Polska i Niemcy, to główna zasługa Stalina, czyli opcji ruskiej. Putin chce być jak Stalin i kontynuuje politykę Stalina. Przez to nie możemy się dać nabierać na jakoś wsparcie autonomii, marszu autonomii, czy autonomistów, czy Ślązoków, czy jakichś tych, bo to nie jest dla naszego dobra i no to jest przeciwko nam na arenie Polski, a na arenie międzynarodowej to jest tako, jakby to powiedzieć, taki sztich do bitwy, że Rusy chcą pokazać, co są lepsi od tych z zachodu, a tak richtig są po tych samych pieniądzach. Bo biedne Ukraińcy się pierą, biedne dzieci umierają, giną pod bombami, a ci na wierchu popijają szampana, jedzą kawior i się cieszą i planują, jak zrobić z nos biedoków, jak nos wycyckać, jak z nos wycisnąć jak najwięcej. Tak, to niejaki taki szpotański padał. Należy przerobić, znaczy, że należy szczyc to bydło, a jak zdechnie, to zrobić z niego mydło. I tak niestety wielcy tego świata postrzegają nos maluczkich. Bez to my malutcy musimy z nimi się chycić i pokazać, że są w stanie robić dobrze bez ich pomocy. I nie damy się nabrać na żadnych kadyrowe czy insze pociskanie fleków. Dali będziemy o ten swój samorząd, o swój heimat się hajać, ale bez jakichś ruskich czy czeczeńskich wojowników. Nie chcemy żadnej wojny. Wojna jest najgorszą rzeczą, którą może nas trafić. Ja wam powiem coś takiego, jak ino będzie wojna, to w to może to niech cito i daleko od każdy haje, nawet od nasz heimat. Nic z gewerą. Wszystko mamy załatwiać za pomocą pokojową, za pomocą wyborów, udziału w wyborach, a nie za pomocą rewolwera, karabinu czy jakiegoś innego rzeczy. Gadam to jako przedstawiciel partii, albo właściwie szef partii Ślązoki Razem i Ślązok, który zawdył o swój heimat, będzie dbał, ale na pewno nie pójdzie z karabinem kurów kraść i praniu i udawać, że jest wielkim bohaterem, bo umie się zamordować drugiego człowieka. No to do Józa z Pomockiem. Aha, do tych co nie wiedzą, to się nazywa Leo Swaczyna i robią wszystko co robią, to robią do swojego heimatu i swoich dzieci. No to pa.